Ӕрыгон иртасджыты ӕстӕсӕм ӕрвылазон ерыс «Ступень в науку»-йӕн хатдзӕгтӕ скодтой абон Дзӕуджыхъӕуы. Ацы аз ма сӕ куыстытӕ балӕвӕрдтой 216 скъоладзауы фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг. Ерысы темӕтӕ баст сты гуманитарон, бындурон зонадон, математикон ӕмӕ техникон зонӕдтимӕ. Ӕдӕппӕтӕй 22 секцийы. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой дипломтӕ ӕмӕ майдантӕй, стӕй ерысы архайджыты сертификаттӕй. Ступень в науку арӕзт ӕрцыд федералон программӕ «Национальное достояние России» фӕлгӕты мадзал сарӕзта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕххуысӕй. Абон мах буц кӕнӕм нӕ кӕстӕрты, нӕ сабиты, кӕцытӕ кӕнынц фыццаг къахдзӕф иртасӕны куыстмӕ, наукӕмӕ, зонынадмӕ. Ӕмӕ мах министрад дӕр равзӕрста фондз куысты, кӕцытӕ бар дарынц адӕмыхатты кӕрӕдзи бӕттынмӕ, зӕгъӕм, хъазахъхъӕгтӕ ӕмӕ ирон адӕмы бардзинӕдтӕ, стӕй ирон адӕмы ӕгъдӕутты тыххӕй, ирон адӕмы историйы тыххӕй. Ахӕм куыстӕ равзӕрстам фондз, ӕмӕ сӕм абон ӕрцӕттӕ кодтам гыццыл лӕвӕрттӕ.